Na biakmi Pathian hi dawtnak Pathian a si. Hohmanh nih kan al kho lo. Sihmanhsehlaw dawtnak Pathian hi dawtnak Pathian lawng si lo. Khangh hmangmi Pathian a si. Kan tuahmi vialte nih khatkhat a kan zunter lai tu Pathian a si. Kan biakmi Pathian hi dawtnak Pathian lawng si lo. Khangh hmangmi Pathian a si. Dawtnak Pathian thawngṭha kan chim tikah maw zu dingmi hna, voi nga tlumi hna, Bawipa cu vel an ngeih i an thawh ṭhan lai ra kir ko. Voi sui na tluk zongah Bawipa cu ngaithiamtu si. A hmaan. Khakha Bawipa a zia i khattalei khel si. Khattalei a khel cun Pathian cu a thiang bakmi Pathian a si caah khangh zong a hmangmi Pathian si. Pathian hi cawh deh a duh lomi Pathian a si. Duh paoh in a ka dawt pat ti luarpar kan kai ahcun dawtnak Pathian hi khangh hmangmi Pathian a si ti zong hi biatu vialte nih kan hngalh biapi taktak mi si. Mino kan si ah, upa kan si ah, nikhat khat cu na tuhmi paohpaoh a zun te ding kan si. Thil ṭha tuahmi ca zeitluk in na ruahchannak a si. Duh paoh in nun lente ai celhmi ca zeitluk in na warning a si. Pathian hi a ziaza hi hngal deuh tuah hna usih law na nun caan tawite chung Pathian hi lente ah i celh ti tuah hlah usih ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Pathian ṭih cu zeidah si ti cun sualnak hrial a si ti. Pathian ṭih cu sualnak hrial a si. Pathian ṭih cu a thiang ee ti. Cakei ka ṭih ahcun cakei ka zamtak. Cakei ka ṭih si ahcun cakei ka zamtak. Chiandeih ka ṭih si cun chiandeih ka zamtak. Pathian ka ṭih ahcun Pathian ka zamtak lai lo, sualnak ka zamtak lai. Pathian ṭih cu sual zamtak hi si. Hallelujah. Hallelujah. Sualnak hi voi zeizat dah kan pianthar hnu ah lente ah kan i celh. Atu voi khat te cu kan ti. Atu voi hnih te cu kan ti. Atu ti cu kan ti. Atu te lawng kan ti. Atu te lawng atu tiang kan zatlan kan pehmi hi Pathian kan ṭih lo caah a si. Pathian minung hna Malay nan boruak cu tampi kan theihthiam ko. Khuasak ning hi Laitlang nan um lio nak nakin tlukrilhnak ahcun a let sarih in a fawi deuh. A te seh van chim ka cu a hau lem lo le mu. Laitlang ahcun khuakhat kan si man ah kanmah le kan inn te cio khan kan um hna i kanmah le kan nupi le kan fale te cio kan um hna tikah va tlukrilh awkah a har caah Laitlang lei ah khan tlukrilh tlawm deuhnak si. Hika lei i tlukrilh a tam deuhnak cu nan chene nih khan a vun sersiam ve bak caah tlukrilhnak zong ahcun boruak ai sersiam tuk. Cucaah cun tlukrilh a tam khunnak hi a si. Floor pakhat ah nan um. Hika pakhat ah nufa pharual, khattelei ah khan nungak tlangval, khattelei nungak tlangval, khattelei nungak tlangval nan um ṭi tikah cun i chawnh lengmang, i biak lengmang, i hmuh lengmang ahcun i dawtnak le tlaihchannak kha a karh, a karh, a karh, a karh, a karh i dawt lo dingmi tiang kan va dawt i tlukrilhnak a chuahnak hi floor pakhat i khuasak ṭi zong hi a fawi bak lomi si. A fawi lo ka ti tikah khuasak tintuknak lei ahcun a ṭha ko nain nun lei kong ah a rak big challenge bak si. Khakha cu al awk ṭha lomi biatak bak si. A ruang cu pa kan si zongah nu kan si zongah kan nupi le khatlei zong nupi ngei ve men an si kan i hmuh lengmang tikah tayo sin cu a lulu khan a tuai cu cucu minung i tabo tabau ah si. Cucaah Pathian minung hna floor pakhat cio a um tiah le kan dirhmun nih a chei lo caah tha fakpi tu in camrun i zuam ko ne u. Amen. Amen. Zei kan ti nga nungak tlang nungak pawl zong nanmah hi tawhfung nan si. Ani cu pasal ngei ti na kan hngalh a si siah cun mithmai ṭha smiling face hi kan pe phot hlah u law khat ṭihṭi in nan kan zoh siah cun pa nih hin kan in ṭih ve ko hna dawkaw. Sinain an nupi le um lo kar i na kan nih thul na kan merh thul ahcun pa nih zeidah ruahmi si hnga ti kha study hram kan in thok hna. Cucaah cun chairman pa hi a tabaw paoh ko hi. Cucaah khi aho cio ca paoh ah kanmah zong um cu aho cio ca paoh ah a ol bak lomi boruak dawh nan um cu. Mah nan tluk zong ah hin khi kan hramh ngai hna. Sinain Pathian cu boruak a ṭha tukmi lak i zumh awk tlak te um kha a duhmi a si khoi caah na tluk ruangah khan hramh awk kha na vun ṭhat lonak kha si. Joseph zong kha A bawipa nupi nih an pa um lo karah inn nganpi chungah a sawm ve ko nain a al bak kha. Mah cun Pathian nih thluachuah tampi a pek i Baibal ca chung i soisel awk um lo i a kong ṭialmi pakhat te lawnglawng um amah Joseph lawng kha si. Joseph ti dah lo cun tlukrilhnak lawng te si dih ve. Joseph tu hi Jesuh hmanthlak a si caah anih hi a tlukrilhnak pakhat hmanh um lo. Joseph cu a chingkong a ngei ko nain a tlu lo. Sinain nannih cu a chingkong tampi nan ngei ve i mi zeimawzat a tlu a rilmi zong a um zong um khawh kha nan si. A tangmi zong hi fak pin thlacam bu tein caan run hmang ko hna u law a bik in request tuah kan duhmi hna cu kan fanu le le kan fanu le tete hi pa nih hin kan in ṭih hna cu pa nih hin nan kan merh le nan kan nih lo ahcun pa nih hin nan ṭhawng lo nan kan in ṭih hna amah balte signal na kan pek ahcun pa cu a ching me yue sa ko. Nu nih fak pin kan kilveng ko u ti kha request tuah kan duh hna. Amen. Anih cu mi hi kan floor i ummi hi nupi a ngei cangmi si ti kha kan hngalh piak u law an nu um lio tu ah khan tam deuh na chawnh lai. An nu um lo lio ahcun kan chawn bak hlah u law mah cun maka kha a ṭhin kan in luai hna lai lo. Amen. Jehovah Pathian kha Abraham nih a ṭih bak. A ka ṭih ma ṭih lo ti kha hneksak i a ṭih lo tuknak a ṭih tuknak ah that a ti cun a thap namai lak i vun chun ko. An vun ṭem ah khan cun namai tlaih khan cun kei cu ka thlauh cang hnga. Pathian cu a thlauh bak lo. An ṭem dih zong ah thlauh lo, namai zu zong ah thlauh lo, aa vun lak i pacar pi namai cawi zong khan a thlauh lo. Ai vun a cawi, a vun chunh lai mahmah lawng i a thlauhmi hi Pathian hi a hneksak ning a fak tuk deuh ka ti. Namai vun tongh tham ah cun a za cang ka ti hnga nain ani cu a za cang ti bak lo i a thinlung ah hin Isaac hi Abraham thinlung ah a thi taktak cang. A tak cun a thi lo nain a thah dih cang. A ṭem dih cang, a thah cang. A taktak ahcun a that lo nain Abraham thinlung ah khan thi tluk bak khan a um cang. Khakha Pathian nih hmuh i Abraham na ka ṭih bak. Kai lawm tuk. Na ka ṭih bak. An sertu le zeizong vialte cungah cungnung bik ka si hi na ka hngalh i na ka ṭih i kai lawm tuk. Cucu biatu nih kan ngeih hnga dingmi ziaza si. Pathian na ṭih maw? Biakinn chung na ṭhut ah tah Pathian na ṭih maw? Hla na sak ah tah Pathian na ṭih maw? Hla kan sak te hna i hla na sak ve lomi te hna i Pathian ṭih lo si.